Lai mun a, lai mun a. Tua hung kilha ding hi Kuki Football Academy theme song ahi. Mi jouse umna mun cheh uva idin soh kei na diuvin, avel vel in temna kahin nei nahi. Cho, cho te. Bai, jani lim chu ni kul nan thodam. Bai, si tun tun chu, finally kan tak. Long. Pang lao. Pan pan ya ta kivan mai. Oi, si mai cameraman na pang ke tai do. Bai cameraman. Bai ka sumo am bai. Oh. Teni ding tu la ka. Ahi, ahi. Cho bai ka ding o kenan na vinge. Ka kithem chu nge. Ka kithem chu nge cho. Akal a hung ka to te bai. Ka kithip chu hi. Bolen camera hi. Ibonchauvin ka u tin, tu phat sunga hin players inspection hung in tin. Bolen camera ka thu thu hi. Tunia organizing committee ho chule guest a ikon ho jouse player ho khatvei inspection diuvin. Bai ka la thei lou hi. Blur lou hi bai. Kap kap ti lou camera na mi si. Ka la thei lou hi. Nang thip lou si sa. Hai nam bai. Hai na na bai. Thei na. Nga tam tam mo mo. Right after this, we shall begin our final match. Match between Bai koi pen hi, na ji diu ha. Kuki Football Academy versus Ani ya. Ani ya. Ale cycle la nganu chula, cho, cho chula. Bai. Hung hi. Kani lim ga lo, kamina in ko kini nan leisi ka. Sio, lim ga lo, kani. Mi la kan ko te din. Zong. Ipi bola dunga? Ipi bola dunga? Sempoi class. Sempoi in la hinon. Hi na number ka. To bai tau te. Hoila power bank. I'm poor man, bro. As jol no na lak val be se no koma ka ham nom de lo. Dion ho koma kum no no lak val be se no. Hoi chan. Hoi lang sang no. Power bank nei bo se ta ki ho bo. Iti jang pan ong le aning gal lang ong le. Sarpa ta koi le koi kichem tai. Pa ho. Pu Negin Pau team le KFA hai, ipi ta? KFA Kuki Football Academy. Academy. Aban la. Academy ya, aban a Mickey Mouse color kya ho, umpire ho hai. Wo Farsai, chia ne ne. Wo Farsai. Farsai ngan ko ben. Nani. Gimpulen control ball in. Hello, bro. As. Koi nu am? Lo, to khung ma, lo, lang ha um e. Ke ka chang lang kum. To na ding te. Second half. Ai, Pune gin pawin center half. Chi chon mo to vlog. Charge khat na mu kit in. Tu ta ta sin goal zone a. Okay, Memorial team. Hello, what's up, beautiful people? Na kilom ne? Hello, what's up, beautiful people? Here we go. Okay, guys. Okay, guys. Aji. Hello, what's up, beautiful people? Ajampi ma chen. 1 month a 30, 30 ka mu he. I don't phone. I don't phone. Give me your phone. Acha. Nung tho ma. Individual prize a ding ahin, khop ngai na kihom in, amasa hung kipedoh ding hi best goalkeeper hung hin tin, aban le top scorer, aban le hat-trick, chuban le best emerging player of the tournament hin tin, chule man of the final match, chuto hin hung kipedoh ding ahin, chujou le runner up trophy hung kipedoh in tin, Adeh a tuni a match a kicheng player ho chu uniform jong ana kikhel hih lai utin, chomcha khat ilang a hi phat khat iman khom kit nalai diuvin kahin temin ahi. Best goalkeeper. Ho chu, eu behseh ahilou le, thei mat mat ho chu ahung um ahile, program che kha, neocha hung boi thei ahi jeh chun, lungset tah in, mipi hon, Ko ngai nu jong na um tho na. Wah, chu na kilom ne kan la tha chu, kan to de. Jennifer. Pote. Mitin na to jing Jennifer. Come, come. Goodbye, bro. Hello, beautiful people. What is up, guys? I love you all. Hello, bro. Kasei banga, kasei ma banga. 14. Aban pe pai u hitin, top scorer, top scorer hi eipedoh pi diuvin Pu Lamminthang Kipgen, President Thadou Inpi, ama kahung kouvin ahi. Pu Lamminthang Kipgen, President Thadou Inpi in top scorer prize hi eipedoh pi uvin tin, hiche na ding ahin. Goal 14 khum pa mama chu hi Pu Songpu from Kuki Football Academy, hung dingdoh pi kit uvin tin, ama hi top scorer ahi. Abana best goalkeeper, best goalkeeper hi Zau. Lamji. Hello, trophy mai kon dingin lang. President a ipanpi uva, Zangta Pu M Zangkhumang. Vangkhumang Haokip, Secretary General, Thadou Inpi General Headquarters, ama kahin kouvin. Champions Trophy hi trophy toh certificate chule cash prize of rupees 1 lakh. Chucheng hi ahung sanpi diuvin Doctor Neginpao Memorial Team. Nabonchauvin kahin kouvin ahi. Mipi bonchauvin khut ha ben be piu te. Tournament sunga achaina geiya kajona hin chungnung changa Doctor Neginpao Memorial Team. Champions of the O, cha to ni kilo hone.